vayan a oasisislandadventures.com y busquen su tour ahora, brother, para que vean este tipo de cosas, como dijo Seba ahí, de Narnia, Flow Narnia, Jurassic Park, papi. Estamos activos, vamos a tomarle fotos, vamos a subir el dron a ver cómo se ve esta cascada desde arriba, papi. Papi, este es el maestro del dron, papi, mira. Lo tienen ese bultito ahí atrás. Vamos a subirlo para ver cómo se ve esa cosa, esa belleza.